и аз съм отишъл по-напред. Чуя се. Да, има някой да шеда. Cijelu noć sanja, vjeruš i da svaki san sam sanjao, ne verovati. Svaki san. Brate, sanjao sam da smo otišli na more i da ovaj... Sam vidio neke plaže i ona sad hoće da ode da kupi nešto da jede. I kako ja kažem, idi. I onda se setim da, brate, je to daleko. Kapite, da ne bi trebalo vidjeti sam. Da ne bi trebalo vidjeti sam. Ja tu u panici. Julija za njom zove me. Vrišti, ono me ovdje najguža velika, znaš. Ne znam gdje otišla. Ne znam gdje otišla i ja ovaj... Jurim i onda je nađem s nekom devojčicom kako sjedi i priča. Se kao probudim, to mi je bio prvi, sam toga se sjećam. Drugi san ne bih da pričam. Treći sam Zato vjerovatno onda nećemo imati utorak. Mislim, može jačemo, to životno.
Ako ponedeljak ceo dan, to kako već kažu da ide. Ja ne znam, ja 500. Možda utarak ne bude onda. Pane Gunje, kako bude? Tu smo još koliko. Ovo je još 6 nedelja. Si srijedno je tako? Da. Da, da. Kjeto 27, kjeto 28, 29, 30, 30. Da, dobro sam ti rekao pravilak. Neće, neće, mislim, može mi to rekao ta žutka si biti nešto. Pa, za ove ljudi pričaju koji ste duže tu. Kažu da je to ceo dan. Pa jeste, naša godina je bilo ceo dan, ljudi. Kaže, to cijel dan, pa okolo 7, malo odmah, pa opet od 10, kaže. Tako bi dobro to. To lepe životinje ove guske. Patke tu i tamo, ove guske je polepe, polepe. Školsko se čisti ove guske. Ona se kupa i više. Čopala. Šta ima kod vas, mučenici me? Ili ti ja, ili ti ja. Nema mi. Pa gde je moj drugar Šiško? Pa ja tebe zaboravio. Ili mi? Pa gde je moj Šiško? Moj drugar lepo. Gdje moj ortak, vidi nešto nam liči ovo. Nema bez kikija, kamarema, ništa. Ane, hladna voda.